Halbuki sen öfkeni esir alacaksın. Azgın bir çakal gibi onu düşmanlarının üstüne salmak için sabırla terbiye edeceksin. Sen ne dersin ana? Ertuğrul burada! Aramızda! Toyda! Alpleri herkesin içinde üstüme yürüdü. Beni rezil ettiler! Bana kafa tuttular! Ben onların bütün küstahlıklarına boyun eğdim. Sustum! Gündoğdu abim için sustum! Sustum! Babam için sustum! Öfken zaferini görmene bile engel olmuş. Ertuğrul'dan sonra o başı bozuk serseri alplerinden de kurtuldun. Şimdi onları ezmek çok daha kolay olacak senin için. Bugün büyük bir zafer kazandın Tuğtekin. Ertuğrul'un çolaklığını toyda onun yüzüne vurarak, alplerinin arasında ise küstahlıklarına rağmen susarak kazandın bu zaferi. Sen buna zafer mi dersin ana? Zafer seni hedefine götüren her şeydir Tuğtekin. Sakın o sözümü unutma. Şimdi bu zaferi Gökçe ile taçlandırmanın vakti geldi. Bizi çağırmayıp kendi geldiğine göre Halimiz harap demektir. Hoş geldin Hayman. Bu divanelerin akıl hocası sen misin Deli Demir? Alpli'yi bırakmak bizim kararımız Dayman. İkiniz de evladım gibi elimde büyüttüm. Nasıl bana sormadan böyle bir işe kalkışırsın sen? Sana söylememekle hata ettik. Lakin Ertuğrul Bey'im olanlar sonra Abdurrahman'ı almaya gelmeleri. gözümüz hiçbir şey görmez ana. Bağışla bizi ana. Bağışla bizi ana. Ocak nasıl ateşle tüter, alevle nefeslenirse, alpler de obada nizama itaatle gelir. Siz töreninizi çiğnediniz. Haymananıza sormadan mizah çıkardınız. Sabredemediniz. Bundan böyle er diye çıkmayın karşıma. Haymanım. Deli Demir. Sen de töreni çiğnemeyesin. Sözümün üzerine söz söylemeyesin.